ignorant. Je suis bien ignorant, madame. Je ne sais si j'ai quatre mains, si je n'ai qu'un corps ou qu'une âme, ou quatre pieds sur les chemins. Je ne sais pas si j'ai deux queues et deux têtes, il se pourrait. Mais je ne ferai pas trois lieues pour prendre au vol ce beau secret. Je ne sais si j'ai quatre joues, sous quatre yeux ou sous deux nez, comme ceux avec qui tu joues, sans geste trop désordonné. Je ne sais pas si j'ai six couilles ou six ou sept, entendons. Qu'est-ce que ça peut vous fiche, arsouille? Je ne couche pas avec vous. Toi, dont le lit doré s'est fait magnifiquement son devoir, peut-être, tu n'as qu'un ovaire. Je ne tiens pas à le savoir. J'ignore encore si, dans les fesses, ces feuilles l'arrosent des vents, car celles sur qui tu t'affaisses, je consulterai les savants. Je ne sais rien de rien des choses. J'aime à bailler, même au grand jour, mais que l'huître est plus que les roses, qui n'en font pas moins bien l'amour. Je ne sais rien qu'un peu l'histoire de la France et de ses succès. Or, ce n'est pas très méritoire, je suis républicain français. Je crois savoir qu'il s'ébauche avec les Gaulois et les Francs, ces germains de la couille gauche qui ne me sont indifférents. Qu'elle se précise au bruit, juste, que fille en s'ouvrant sans façon, le soldat, donc Clovis, Auguste, fendit le vase de soissons. Qu'elle s'étend sous sa courtine, que l'Élise brade à l'envi, jusqu'au règne de Valentine, sous le nez de Monsieur Garévy.